Baba, tin kara maa alaafee ka ti kara maa. Ti kamina ni a ti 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 laɣiri tim. Tim ti ka ti shɛm. Tɔ! Liri ŋuna, i mi nyɛli m maa. Tɔ amaa bumbɔra m-be di puuni, ka yi zaɣ yino kam yɛn boli a bumbɔra maa na. Zɔri! M bɔrimi ni a chaŋ ti bo bumbɔr shɛli la n-yɛrila nyisala ŋun pam o zuɣu ka tooi ʒe chani n zuŋɔ la kpe ka ti kuli a bukaata maa ti a You get ka it? nya ariziki n-diri a ni a dunia bahigu. Zɔri! Yawa. N ni bɔri ni a bo bumbɔr shɛli la, a gba yi chaŋ ti bo nyisala ŋun kɔɣisi I don't want peace. Ka o zuɣu bee ka waɣa shɛhi zuɣu la, n zuɣu la kpe ka ti kuli a bukaata maa taa ka a gba nya ariziki. Baba di ka taali, a mi nyɛli m ma. Naanzu nyɛba chɛ ka a suhu doya. Ninsal so ŋun kɔɣisi ka o zuɣu bee ka waɣa shɛhi zuɣu maa, di ka problem. Din di yi niŋ ka a ku tuma din be niŋ ni miri ka a lahi di. Baba Madiya ni ni zaŋ o labina. Wawe! Ah, baba. Ko ba. Man ka bɔhira. Baba, ah, bɛ ŋmaa fun zaŋ mali mali ŋma. N zaŋ mali mali kaman wula. Naanzu baba man waa ku to ka ma zaŋ ma laɣa tuma kaman chaŋ. Woi, n taai mi bin bɔɔ so baaba maa. Ni ŋma shi naangu bɔha ma po na ʒiri ka ŋmara baba. Zaŋ laɣa tuma. Bɔha ma mi waan wɛn dɔi kana nɔɔ ka ah, baba a ku to gabi ma ma ku to ka ma zaŋ laɣa tuma kaman. A dama zaŋ a kpɛ buɣuli puuni. Baba ti kpɛma ka n ti jihi. O yɛn boli ma la yoli Yes because o nyɛla m biɛli Yɛtɔɣa mo noli ku tooi yɛli Ma yi bi niŋ shɛli a ku wum shɛli.